Baile Átha Cliath, ar nó níon dé chéadín amháin in 1989, no 1987, agus bhí mé 9 mbliana 10 dhaois, agus bhí sé corbáisteach, agus chuig mé go dtí an fictúrlan le caradam, mar a rinne míad gach ar nó níon dé chéadín in ionad dul go dtí lécht nach raibh meas mór a ghlainn ar. An tig solas an céad fictúrlan arthouse ceart I Baile Átha Cliath an am sin. Bhí sé bunathe ar shráid na Manistrucht, tá sé lonathe in Smithfield inis, ach sna léitheanta sin bhí sé anna bheag ar fad ní raibh ach 25 síocháin san dara airtlan ann. Ag an iarnán sin chunicamar scanán Germánach ón an stúrthóir Wim Wenders, darmh anam Wings of Desire. Agus de aisrig mohéal go léir ina dhéag an scanán sin. Scanán 2 uair ar fad I seo den chuid is mó bán agus dubh, agus nuair dágamar an fictúrlan an iarnán sin, chuamar ar siúl timpeall Baile Átha Cliath ar chuig ar feadh cúpla uair. Agus bhí mar in stad againn eile, bhí mar in áit eile, agus bhí mar in am eile. Agus na forganmh agus na sráideanna lia agus dorcha I Baile Átha Cliath ag an lá sin, bhí siad lán de saolaíocht agus lán de féidirthacht tar éis an scanán seo. Is scanán fiction é, agus ach ag an am céine tá sé cosúil le scanán faisnéiseach, agus ag an am céine chomh tá sé cosúil le scanán eile nó scanán tríoch. Le gach ráirc eile tá an réalaíocht ag athrú leis an glúiseacht don camera. Agus cuinig mé ar an líne sin ón an film Michael Longley. If I knew where poetry came from, I would move there. Agus ina dhéag an scanán sin, bhí mé cinnte mar gheall ar an áit as ar tháinig filiocht ó. Ach mar dhéagóirí ina choní in éireann I rith na hochtadaí, ní raibh mé cinnte conas a bhoga ann. Bach sei ein Fluss, der Fluss sei ein Strom und diese Pfütze das Meer. Als das Kind Kind war, wusste es nicht, dass es Kind war. Alles war ihm beseelt und alle Seelen waren eins. Als das Kind Kind war, hatte es von nichts eine Meinung, hatte keine Gewohnheit, saß oft im Schneidersitz, lief aus dem Stand, hatte einen Wirbel im Haar und machte kein Gesicht beim Fotografieren. Als das Kind Kind war, war das die Zeit der folgenden Fragen. Warum bin ich und warum nicht du? Warum bin ich hier und warum nicht dort? Wann begann die Zeit und wo endet der Raum? Ist das Leben unter der Sonne nicht bloß ein Traum? Ist, was ich sehe und höre und rieche, nicht bloß der Schein einer Welt vor der Welt? Gibt es tatsächlich das Böse und Leute, die wirklich die Bösen sind? Wie kann es sein, dass ich der Ich bin, bevor ich wurde, nicht wahr? Und dass einmal ich... Come to scale mar ar na fothedal, but anyway, tá súlagam go bhfuil 6 atmosfér ag teacht trasna. Ina dhéag an sin níor bhog mé go dtí an Berlin ach sa tro eile. Bhí dearfóragam ina choní in Nua-Eabhrac agus chuig mé ann
Sara bháin ón choláiste agus idir rud amháin agus rud eile chríocnig mé suas ag caitheamh beagnach 20 bliain ann. Agus fiúháin go raibh mé fós ag lorg an áit as ar tháinig filíocht, ní raibh mé cinnte fós chun sa dul ann. Ach chun tús a chur leis an cordach seo, thosaigh mé ag dul go dtí scoil eilíne san ihe, agus nuair a bhí mé ag obair lán aimseoireacht ar an lá. Ag an am céine, bhí mé ag dul go dtí fictúrlan gach seans a bhí agam. Agus in Nua Eabharc tá gach sais fictúrlan ann, agus tá gach sais scanán arsúil an am go léir, so bhí mé in neamh. Agus bhí na fictúrlanna mar mo chud, mar mo chéad agus mo phríomh scoil don scanáníochta ann. Tar éis 3 bliana ag stadéir eilíne in Nua Eabharc, do bhog mé go dtí East 23rd Street, díreach in aice leis School of Visual Arts. Agus thosaigh mé mo chéad cuasa scanáníochta ann. Ag déanamh scanán ar 4 scanán, de 60 mm, agus ag an am sin fáilte. So, thosaigh mé mo chéad cuasa scanáníochta ann ag an am sin, agus ag déanamh scanán ar 4 scanán, 60 mm, agus ag an am sin bhí mé cinnte go bhfuras amach an tús an tro a bhí mé ag lorg. Agus in 1997, thosaigh mé ag obair ar scanán go lán aimseire, mar stúrthóir cúnta ar dús ar scanán fiction, agus in íag sin mar agarthóir cúnta agus in íag sin mar agarthóir ar scanán fiction agus scanán faisnéiseach chomh. Agus fuair mé mar charta aontas mar agarthóir in Nua Eabharc an seo, my union editor card, bhí sé sin rud mór ag an am sin. Agus bhí sé sin ar ós, gan dót, ach i rinne blianta ní raibh mé ró compordach sa daoin sin. Cinnte go raibh mé ag daoine le Cinnte go raibh mé ag búla le daoine cáiliúla cosúil leis William Hurt agus Lynn Redgrave agus Sharon Stone daoine mar seo, but ní raibh mé ró compordach sa daoin sin. Agus fós bhí mé ag lorg an áit as a dagan filíochta, agus ní raibh sé ann lumsa ar éanos. So, chuig mé go dtí an taobh eile, i rinne blianta sin, agus thosaigh mé ag comhéibriú le ealaíontóirí, agus daoine ag déanamh scanán faisnéiseach, agus daoine ag déanamh scanán eilíne nó trílach. Agus bhunaigh mé spás, ag taispáint cinema darbh anam ocularis, agus bhí sé sin arsúil i ri 10 bliana, agus in íag 10 bliana bhí córa going in Museum of Modern Art ceiliúra don 10 bblion ag taispáint scanán ann. So bhí sé sin ar ós, sa tréimh sé sin bhí mé ag obair agus ag fécant agus ag taispáint gach sort scanán don bricfásta lón agus den air, agus bhí mé anasásta a bheith ann. Agus i 2003 fuair mé chuire go dtí an féile scanán in Istanbul chun mo chéad scanán faisnéiseach fada a taispáint ann. Agus fuair mé chuireach eile chomh go dtí an féile scanáníochta in Ngalamh chun é taispáint chomh 3 seachtainna ina dhiaidh. So tar éis 14 bliain in Nua Eabharc, tháinig mo chéad deis suas chun am a caitheamh san Úróp. Agus chun an deis sin a cheiliúra i gceart, rinne mé scanán trílach ar an tréin idir Istanbul agus Berlin.
So bhí mé I Berlin, bud bhí mé fós ag cuardach an áit ó dagan an filiachta. So chuig mé ras go dtí Nua-Eabhrac, agus bhí Nua-Eabhrac anna difriúil in ag 9/11, dathraigh é. Bhí sé I bhfad níos mó trachtála, agus níos mó Americánach is dócha, agus bhí sé soléir daoine go raibh New York ag teach go dtí sais deire do an ré, sais beidir an ré Bohemian beidir. I rith na nátaís. Agus thosaigh chairde domsa, agus thosaigh chairde domsa ag ón phobal Cruthaitheach ag lurg agus ag fécint dul go dtí áiteanna choní eile. Credum mar hampla go bhfuil níos mó chairde a gomsa ó Nua-Eabhrac ina choní I Berlin inis faoi láthair ná I Nua-Eabhrac. Agus leis mo scanán féin, mothigh mé níos gara timpeall an áit as a dagan filiacht, ach ní raibh mé cinnte fós go raibh mé ann. Bhí rud éacinn iarraigh fós. Agus I 2000 is Tá sé right, so mar so. Yeah. Agus I 2000 is a seacht fuair mé cuire eile trasna an Atlantic. Bhí an scanán fáisnéise sin Vajra Sky over Tibet, fuair sé cuire go dtí an féile scanán I gCorcaigh ag an am. Agus an scanán sin bhí sé in cinemas I rith na Stát Aithne, agus bhí sé sin an chéad scanán a fuair an bannacht ón an Dalai Lama, bhí sé sin rud mór ag an am sin. Agus bhí mé gobar mar cóibrú leis an stúr thór Agus tháinig mé ras go dtí Chorcaigh ag an am sin, agus cumá bhí scanán ailne lomsa I deispántas ailne hir I Machrumme ag an am céine. Agus ag an am sin bhuaila mé leis trúr ochar glíní as mo scéal féin. Bhuaila mé leis Nóra Norton, cuimadí don ailne, agus padar ó riada, agus bríd cranit. Agus thosaigh mé ag teacht arás an seo go dtí an Gaeltacht ag an am sin. Agus in íag beagnach 20 bliain ag taistil thart timpeall an domhan, tháinig mé héal agus chúltúr nó níor thugas éon ard agus mé óg. Is as culé mo seanmháthair agus bhí mo tuismothirí ina choní an seo I Malahorna, agus cuoinnig mé an atmosfér difriúil a bhí timpeall na háite, nuair a bhís ag teacht an seo ó mo chrumme nuair a bhí mé óg. As an tréimhse sin fuair mé chuire as mar ealaíontóir conaithe an seo san ionad cultúra, agus thosaigh tréimhse nua I mo héal féin.
Dála mé lán rudaí tríd an tréimhse sin. Thosaigh mé ag fálam ghaeling a ríist. Bhí ghaeling ag me seanachis ach níor tógadh mise le ghaeling hir I mo chrunne, agus gan dát tá ag fálam fós. Agus le ling dom fille arás bháile dúirt padar ó riada rud tábhachtach lomsa. Dúirt sé tá tú filteach chun fód de rúchas an talamh as fastdul tú. Agus ag fille lom higus go raibh rud amháin in éasnamh ó mo hathí saoil. Agus sin é tuiscint níos fearr a bheith agam conas an domhan a bheas nó conas an domhan a eiscint tríd an linsa do mo chultúr féin through the lens of my own culture. Ó tháinig mé rás ó Nua-Eabhrac chun a bheith a choní an seo in éireann don chuid is mó am ón 2009, bhí deis go leor a gom dar gultúr féin a chiarach trí bhean mo saothar féin. Agus díag díag higus gurbh an áit ina bhfuil tú ag an am, an áit as dagan filíocht. Má bhíonn tú go thomláin I dúinn leis, agus go thomláin ag tuairt ard Go bhfuil an saoil léithúil lán de míor últaí má tá tú ábalta é a ólam, conas ard a thuairt orthu. Agus tros tuiscine seo don slí abhaile, don sais nostos, agus bíonn tróirí nó múntóirí ag taistáil, agus bíonn gá le scéalta níos mó ilta ná sinne, agus bhí an tá lomsa gur chur mo aithne chuid acu an bhealach sin. Is it Dónal Nua-Eabhrac Abraham na bhfuil geall. Na Dónta is túisce a rinneadh iad a aithris in Gaeilge in éireann, agus tógar an arm bhuail ré nua fud na tíre. Beth yn mwyl. Am tong sehen. Am fwyl yn mwyl. Am dag shettel. Am zeeg voor uil. Am deel green. Am keen jubel. Am in lin. Am tok Weil am loch in mai. Am brí Dónal. Am géile fada feras fechtú. Am gelbas dá chéad hútnú. Coch nod gleth. Hier Cruthaitheach is chéadú a láin fuileann de gréine. hier bheith búr ó sig festrach. Céad búr tetrach tibite. Céad delvas ferú.
Amen all. All should caint the bhfuil. Is os Kiri John Moriarty gan out agus nílis agam cén fá don fear ó churcií ach tá ag buintle na Kirig an am goléir nílis agam cén fá. Is os cléadach na seanna athair taobh eile don an border an seo sa beidir go bhfuil nasc ann leis na daoine ó Kirig ach 3 bliain ó hin bula mé suas leis Danny Sheehy agus Brendan Begley agus Liam Holden agus Brendan Dúinn fear atá ghailte leis John actually ó churchaghine go léir agus Len Hansard ag deire agus cuamar camín na sála agus tá míad cruach na suas faoi láthair beidh sé cruach na an seachtain se chuing agus beidh sé teacht an daonig ina dhéag amár ag tosnú 3 daonig ina dhéag ag a choctatlog agus tá repeater siúil dé lún ag lethúirt a tréis seacht. So, tá súla gom gur bunig sibh tanmh as na cúpla sluachtainna as mus gan an féin agus sinné, yeah.